Kaya wanu tala sola. Kau binasu ge. Ya, dalu gorona banua. Ya, banua da'ö, banua da'ö ama wokao. Pada nimita wangai fa'ufa. Fama. Kaliru nasuna mawokao. Olahraga ira. He banua. So jadi terus. Me owi lö. So drama. Yo masing-masing kalau ini video nama wokao. Masing-masing itu ini. Lö na ilai mörö bongi andre ni. Aduh. Marasa ini harus bawa corona, bawa olahraga. Terus nyawa ke gua olahraga, bah bano, ba iya. Kau be iya bero no, bero na balalu, baga cuaca. Mau ya kau kau. Jaga banua. Mulai aku bisa nama kau. Ya. Fahatö ya kau. So, yo, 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 dah di video ko ada. Padahal dalu-dalunia, ba wolawan hadia fefu khö olahraga, pikiran harus happy, pikiran harus tenang, böi panik. Na so ngangeragö da'ö wö, tekuru manö röngö-röngönia dania lololangi. Ya, ini fatai mai-mai bauri, Bapak. Aduh. Aduh. Marasi. Toge ha. Boha nama wokao saya pala. Toge ha giha nifö. Acua saya. Aduh. Dera banua. Mosiko khöra ia reto. Oya manö wa sa'ae zame alasania ba corona andre. So zangiwa famati, so zata'usi ae, ba oya göi zi so kewajiban göi ba imane ae. Bologö dömi woi ba corona andre wai. Dania manö mi'ae khögu ba nomo ba zi fulu fakheto. Eluahania ba da'ö ba. So arti filosofi kehidupannya. Walaupun segala macam coba sakit penyakit, tapi kita sebagai orang yang beriman jangan meninggalkan kewajiban. Semua itu sudah diatur oleh Tuhan. Ahö banua. Goyangi khömi banua. Böi so zanini tödö ba goyangagu andre. No so zi tebai lamanga ma'ökhö sa'ae. Da'ö banua. Kalau böi sa'ae. Lagi te banua. Khögu kudo de ba. Ahö. Ahö banua. Ya kudo nama wokao. Ahö. Ya kudo nama wokao. Aduh. Olahraga sambil divideokan. Aduh. Ya, banua. Ya, hö. Nama wokao. Ya, kudo. Ya, kudo. Ya, kudo nama wokao. Hö. Ya, kudo nama wokao. Fakudo, faolahraga ia gö. Ira he banua. Hiza si tou ia banua. Aduh, tahu olahraga juga banua. Tenga petinju nama wogaoso. Ha, ba wamowolo imanö. Fökhö si anu bakha ba nösi na so. Imanö zawili. Ba so baga-baga wöi obat si iada'e. Laŵa'ö baga wö dua mifarö. So khö nawögu mege, moroi ba Medan telepon ba benar udah. Yang penting wöi pemakaiannya 3 sendok, diminum tiga kali dalam sehari, pagi, siang, dan malam. Böi overdose. Dalu-dalu. Dalu-dalu virus so ba boto. Nah, da'ö nihojo dua nifarö. Da'ö awögu da'ö nö, tola utötögö nia wöi. Awö bu so jano loli. Na mikenali bakha ba Facebook ba Loli Kara. Ba no komunikasi dengan bagi dana. Oh, baga menai dana mawoga. Tasakö dania, dalu-dalunia. Daripada mifake alkohol ba kimia. Tola efek sampingannya, na dana asli. Dua nifarö. Yang penting, böi memabukkan, ba. Dah, untuk dalu-dalu. Jadi, nama khöda ya, jualan lu pada lupa, ba benua. Hala ba dalu-dalu, bai. Ya, ne botora, bai. Kuat, yang penting tenga mabuk. Börö na overdosis itu, ba. Gofu hadia na ini badu, ba. Kalau tebali fökhö. Nah, da'ö banua. Jadi, dana edukasi untuk ya, no roga, ba. Olahraga pagi-pagi. Wöi mbali ero, yane, sapu rata. Tenga ya'o sapu rata, so genia zaman kita ba lolo khönia. Na ya'odo andre, sakuku rata. Eluahania da. No, menganga bakha kofe-kofe, saya ban lupa. Gara-gara corona. Bapak, da aja sekidi manö ya banua ya, ho, banua ya. Ya, ke gubui. Kodok ade banua. Oh. Ya. Mege-ge, saya ke gua. Wewengu-wengu dalangö, mege-ge kifö-kifö. Hewisa wangai ya'ugö, no so gotaluada, kodo baya. Oke, banua ya'o we. Di jawa banua. Ulau mofanö mai fötö dania. Mami mane-mane dania khö tele halalu na mawokaro. So na made wolo halalu. Wah no bokhau so na so halalu ku. Fetu kedunga gu ihu. Lula bal. Oke, ya'o we, ini hanya hiburan saja. Jangan diambil di hati, supaya tetap semangat.